Yang berjamaah itu tenang-tenang, perlahan tulak ke masigit, jangan garasah-garusuh. Ada kada orang garasah-garusuh tulak ke masigit? Supaya jangan masbuk aja, gugah mulai rumah sampai ke masigit, usalli fardhu maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman lah sembahyang kita? Kada nyaman. Makanya dalam agama Nabi menyuruh alaikum bis sakinati wal waqar. Karena cetakannya tasalah, alaikum bis sakinah wal fa'ar. Itu bahayanya yuqi'u fit tahrif tadi. Tasalah huruf aja, jauh maknanya. Habbatus sauda. Syifaun likulli da. Jinten hitam itu obat segala penyakit. Tapi tulisannya titiknya bertambah. Hayyatus sauda syifaun likulli da. Ular hitam itu obat segala penyakit. Ya tadung murah payu atau dijual. Karena hadisnya sahih jar. Padahal hurufnya. Bersandar situ, Kak. Bersandar. Nah. Satu lihat, satu. Baca tuh. والرابع أن يصحح ما يقرؤه قبل حفظه تصحيحا جيدا إما على شيخ أو على غيره من يتقنه. ممن. ممن يتقنه ويحفظه. Atopnya ke mana? أن يصحح ويحفظه berarti. ويحفظه. ويحفظه. Maulah fi'il bebaris kasrah. يحفظه. يحفظه بعد ذلك حفظا. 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 محكما. محكما. ثم يكرره. كرر يكرر. ثم يكره، ثم ثم itu huruf ataf jua lah masih lah. ثم يكرره. ثم يكرره بعد حفظه. تكرر. تكرارا. تكرار مواظب. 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 ولا يحفظ شيئا قبل تصحيحه لأنه يوقع. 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 يوقع في التحريف. Bisa kan? وقد تقدم أن العلم لا يؤخذ من الكتب، فإنه من ضر من أضر. من أضر المفاسد. وينبغي أن يحضر عنده الدواة، عنده الدواة والقلم والسكينة. Iyalah, sakinah nih. Sikin kalau tuh. Sikina. والسكينة. ليصلح. ليصلح ويضبط ما يصححه ما لغة. يصححه. ما يصححه لغة وإعرابا. Sudah. Mutalaah lah nang tadi. Kada. Kasiannya. Beri duit lah. Nah, belum bebungkas duitnya. Sian yang bejatah paluh. Nah, mananya orangnya? Kirimakan lo, Bapak. Bulan kena kaya apan baca pulang. Sandar ja lo kaya itu nyaman dah. Mana anu om, kadada nih om. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Hassantukum bil hayyil qayyum alladzi la yamutu abada wa dafa'tu ankumus su'a bila haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wasaddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wa sahbi wal ali. Dusturakum ya ahlad daraq wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid daraini amin, ila an qal. Warrabi'u, yang keempat daripada adab muta'allim dalam pelajarannya, ayyusahhiha, bahwa ia membenarkan, ma yaqra'uhu, akan apa yang ia membaca akan dia, qabla hifdhihi, sebelum menghafalnya, tashihan jayyidan, akan benar yang bujur-bujur benar. Imma 'ala syaikhi, ada kalanya atas gurunya, inya membujurakan itu, au 'ala ghairihi, atau atas yang orang lain selain gurunya, mimman yutqinuhu, daripada orang yang ia menguasainya, menguasai akan dia. Sebelum bahahapal, ujar sidin, sebelum mahapal apapun, hendaknya seorang pelajar itu mambujurakan bacaannya. Jaka handak mahapal Quran, bacaan Quran tu dibujuri dulu. Hurufnya kana-kana membaca, hanyar handak mahapal. Jaka di pondok nih, nah, mahapal-hapal syair. Syair napa misalnya, Aqidatul Awam, atau mahapal Zubad misalnya. Ya, bacaannya dikanaakan dulu. Berarti dasar daripada semuaan itu, huruf hijaiyah harus bujur-bujur menguasai. Huruf hijaiyah mulai A sampai Ya itu kadada nang samanya. Bila ada mulai A sampai Ya kita membaca tasama, berarti ilat kita nang tasalah. Ini sabarataan nih terkhusus gasan santri. Nang orang awam gin, artinya nang kada sekolah pondok, harus jua kita nih belajar membujuri huruf-huruf, karena itu huruf Al-Quran. Bagamatan membujuri. Ya, makanya rancak kita maulangi rajin, amunnya lagi halus ini, lagi bujang, lagi anum, itu ilat masih nyaman dibujuri. Tapi apabila sudah tuha, ilat takaras sedikit. Nah, yang nyambat Al-Fatihah, Al-Fatihah jadinya. Karas ilat. Munnya lagi anum nih, nah, nyaman dibujuri nih. Masih nyaman dibujuri. Ilat kada talalu banyak makan uyah. Jadi kada tapi karas tuh. Tapi bukan berarti nang tuha-tuha manyarah lah, kada handak membujuri, bukan kaitu. Nang tuha-tuha tetap disuruh membujuri bacaan. Bibinian nih nang bayasinan, baburdahan, katuju bamaulitan, bujuri binian ai bacaannya. Jangan kena lapung-lapung di mik corong wara. Bacaan mahawa-hawai, jangan. Salalah ala Muhammad, salalah alaihi wasallam, salalah, salalah. Umai. Kaya itulah. Asa ngalih loko didengar leh. Ulun pang bisa dengar kaya itu, Cil ai. Di Kalua. Di sini kadada pang suah. Sudah gurunya datang lo badiriannya. Tala'al badru alaina. Ya umai, jurang mahawa-hawa ai. Di Kalua aja kan maulidnya maulid diba. Baca diba ya Allah ai. Kada diunjuki mic marangut. Diunjuki mic pulang kaitu bacaan. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Fahtajal arsyu tarabau wastibsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Uma ai, aku asa nang menawak pakai tisu. Asa kada nyaman lalu didangar he. Bujuri eh, bujuri bagamatan. Fahtazzal arsyu taraban wastibsyara. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Fahtajal arsyu tarabau jar sidin. Tarabau. Tarabau tagugur. Bujuri, bujuri, bujuri. Kita jua nah nyaman bilanya bacaan tu karena kita dangar nyaman, urang mandangar nyaman. Amun kita bacaan luput, urang dangar sakit banar. Maka nang kaya ini ni rajin tasaddur fil majalis. Katuju banar handak bacungul di majelis tu nah. Handak mimpin inilah, handak mimpin itulah, tapi bacaan kada kana. Ah, ngalih lo, ngalih banar. Tapi katuju inya. Jadi ulun rajin di Quran tu kan langkap kalo hurufnya lah, nang huruf zal, huruf jim, huruf zai, huruf dha. Tu ada dalam satu ayat dalam Al-Quran, nang di situ bila ilat kita dasar kada fasih, katahuan. Dzalika jazaa'uz zalimin. Dzalika jazaa'uz zalimin. Ayo, munnya kada fasih dah. Jalika jajaa'uz jalimin. Jim kada saalaman. Nah, jim saalaman. Santri ni belajar tak tajwid, makharijul huruf. Kalau perlu sampai belajar napa ngarannya? Napa ngarannya? Qiraat. Nah, dintuh bakiraat. Ibarat bisa kena umpat tilawah, nyaman nang kaya Guru Mahmud tuh. Kaya Guru Mahmud ini, mbah anu kena pakai qiraat anu, qiraat anu, berubah bacaannya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pakai himunya. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Ada kalo qiraat kaya itu. Nah, belajar. Nyaman maubah-ubah. Tapi mun tabawa di kampung nang kada tapi paham, ngalih pang. Bah, ini jar maubah Quran. Itu tuh belajar, belajar munnya gurunya ada melajari, jangan kada belajar. Utamanya tajwid, makharijul huruf, itu supaya bujur-bujur kana. Walaupun kita ni memang kada tapi fasih 100%, kada kawa pang. Nah, kaya ujar Nabi, anu, "Ana afsahu man nataqa bid-dhad." Aku urang nang paling fasih maucapkan huruf dhad, dha, dha. Du lain, dha. Monyong kada jua, dha. Tatap ai muntung tu kaya tabuka aja, dha. Nang paling fasih membaca dha, ya Rasulullah. Kita kada fasih. Tapi mendekati fasih barang. Nah, makanya jar sidin bujuri dulu bacaan sebelum mahapal. Entah itu minta bujuri lawan guru atau lawan nang selain guru kita, tapi nang menguasai demikian. Bila sudah tahapal-hapal bacaannya salah, ngalih to maubah. Sudah barikit di hapalan, lalu tasalah, ngalih to membujuri. Dan ini nih nang karancakan ilmu dadangaran, lalu barikit, ngalih to membujuri ta. Ya Latifu ya Kafi, ya Hafiju ya Safi. Itu sudah barikit nang kaya itu, ngalih ai. Ya nang jar ulun semalam ta, gara-gara urang ni rancak dadangaran haja, nya mamimpin wirid katuju, akhirnya batambah nang di wirid ta. Qulillahumma malikal mulki tu'til. Harusnya kan kaya itu. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasya'u wa tanzi'ul mulka mimman tasya'. Harusnya kan kaya itu. Ini kada. Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til mulka man tasya'. Jadi bertambah. Karena sidin mahir dah. Sampai mati kaya itu ja. Qulillahumma malikal mulki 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 tu'til pun sidin. Kimul-kimulnya tuh dua kali, kada tataguk belum. Kimul, kimul. Jadi bujuran nenek, gara-garanya terlanjur mahapal, kada dibujuri sebelum mahapal. Bahaya itu, bahaya. Wa yahfadhahu ba'da dzalika hifdhan muhkaman. Dan ia menghafalnya setelah membujuri itu hifdhan muhkaman, dengan hafalan nang kuat. Kaya apa jar hafalan tu supaya kuat? Rancaki ai membuliki. Yalah, rancaki membuliki itu. Hafalan itu lancar kaji karena diulang. Orang hafal Quran bila kada murojaah bisa kada hafal lagi. Orang tuh hafal Quran tapi kada murojaah, kada rancak membuliki, bisa kada hafal lagi. Jadi kada mustahil tuh lah tamat sekolah pesantren, bahari hafal Jurumiyah, bahari hafal Aqidatul Awam, bahari hafal macam-macam. Tapi lulus pesantren kada bisa diulang-ulangi lagi. Umpat ke pengajian kada bisa, maajarkan kada, membulik-buliki kada, tuh pasti kenanya hilang, perlahan tuh hilang, hilang secara perlahan. Dulu di pondok diwajibkan mahapali juz 30, mulai Amma yatasaalun sampai Qul a'udzu birabbin nas. Dulu hafal, tapi karena kada suah lagi murojaah, hafalannya hilang. Ya, itu tuh PR tuh gasan nang sudah bahapal. Apalagi hafal Quran sebijian, kada kawa kada dibuliki, rancaki dibuliki. Kita tuh bahari rancak jadi imam, wahini jarang jadi imam. Itu jadi imam tuh bisa gugup karena jarang jadi imam. Dulu handak tiap hari jadi imam, wahini jarang jadi imam ja, bisa gugup tuh. Ayat subuh Jumat, Sajadah lawan Hal ata 'alal insan hinum minad dahar. Dahulu lagi di pondok hafal, tapi karena kada tapi rancak lagi jadi imam, akhirnya hilang perlahan. Ya kaya itu hafalan kita tuh. Hafalan kita tuh seperti itu. Makanya bila handak bahahapal jar sidin hifdzan muhkaman, dengan hafalan nang bujur-bujur kuat. Summa yukarrirahu, kemudian ia mengulang-ulanginya. Ba'da hifdzihi, setelah menghafalnya, tikrara muwadhibin, akan pengulangan yang terus-menerus. Diulangi terus, dirancaki, mambuliki. Mau ai barikit. Kaya pian baca Maulid Habsyi itu. Kada mahapal bujuran dah. Tapi karena rancak tabulik-bulik, orang baca Habsyi ja, hafal ai. Burdah tuh, saban minggu pian baburdahan. Kalawas-kalawasan hafal. Kada babukuan lagi baburdah tuh, sanggup aja. Kaya apa kah orang maubah lagu, kawa tarus maumpati. Maka burdah tuh banyak nang sama ujung-ujungnya. Kawa aja, inya mahir diulangi. Coba bila rancak kada maulangi, nang pasal rancak kada maulangi, nang pasal 8 kena bisa tabulik ta ka pasal 3. Nah, itu tuh gara-gara kada membuliki tuh. Nah, makanya ini PR gasan siapapun nang bahapal-hapal, apapun nang dihapalnya, caranya supaya hafalan itu barikit, kuat, rancak maulangi atau mambuliki. Jadikan kewajiban keseharian kita. Kenapa jar orang-orang di Jawa tuh banyak hafal Alfiyah? Alfiyah Ibnu Malik tuh 1000 bait. Hafal mereka. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki. Hafalnya sampai 1000. Ada nang sanggup babalik mulai belakang sampai ke muka. 1000. Kanapa jar talalu hafal kaya orang makan kacang aja lagi? Karena mereka setiap handak belajaran baca itu. 10 tahun inya di pondok, hari-hari baca Alfiyah. Kecuali hari Jumat parai. Sisanya handak masuk baca Alfiyah. Diiringi alat musik nang sederhana. Apa alat musiknya? Teng lawan butul. Jadi cicibuk mandi nang dicatokakan ka lantai. Itu aja supaya tambah asyik. Makin bacapat makin raminya. Hafal ai hari-hari anu mambuliki. Sama bahasa Arab kita mahapal. Santri diwajibkan mahapal bahasa Arab sehari dua kata misalnya. Setahun berapa dapat? Tapi mun kada diulang-ulang, kaya apa cara maulang mufradat bahasa Arab? Dengan cara muhadatsah, muhawarah, berdialog. Diulah bapandir. Lalu bahasa Arab tu barikit. Amun kita kada pandirakan, biar kita mahapal, kada tapi barikit kada. Nah, makanya kekurangan kita nih, mun masalah maartii kitab, mungkin sapalih di antara kita nih nyaman haja maartii. Oh, ini artinya anu, kosakata ngini maknanya anu. Kawa aja kita mandabit. Tapi bila dipandiri urang pakai bahasa Arab, nganga, nganga. Kada kawa nyahut. Karena kita kada tabiasa berdialog. Apalagi sudah pakai amiyah-amiyah, bahasa Arab amiyah Tarim, amiyahnya Saudi. Ah, bisa kada paham lagi dah kita. Jar urang bahasa Arab kampung, Arab pasar. Pandir pakai bahasa Arab pasar. Nah, bisa kada ngarti dah kita tak. Kam sayyidi, kam sayyidi. Berapa aja kita? Khamstash aja. Tahu lah ikam artinya khamstash? Kita aja bingung, khamstash. Khamstash itu artinya khamsata asyar. Khamstash real, artinya 15 real. Inya nyambat khamstash. Kam sayyidi, berapa? Miten. Miten. Miten itu berapa? Mi'atain, 200. Miten. Kan ada itu susah bagi kita mun kada tabiasa. Nah, makanya bila kita rancak maulang-ulang, insya Allah jar sidin barikit hafalan itu. Wala yahfadha syai'an qabla tashihihi, dan tidaklah ia menghafal sesuatu sebelum membujurinya. Li'annahu, kenapa maka jangan menghafal sesuatu sebelum dibujuri? Karena bahwasanya yuqi'u fit tahrifi, ia terjatuh pada fit tahrif. At-tahrif itu salah huruf atau salah baca. Sebelum menghafal kada dibujuri, bisa salah baca jadinya. Nah, makanya itu penting banar membujuri dulu nah sebelum bahafal tuh. Hadis kah, apa kah? Harus dibujuri dulu hurufnya sebelum kita menghafali. Wa qad taqaddama, dan sungguh mendahulukan ia, dan sungguh terdahulu ia, annal ilma, bahwasanya ilmu, pembahasannya sudah terdahulu aja sih deh. Annal ilma, bahwasanya ilmu, la yu'khadhu minal kutubi, tidak diambil daripada kitab-kitab saja. Fa innahu, karena bahwasanya ia, min adarril mafasidi, termasuk daripada yang paling memudaratkan segala kerusakan. Hal nang paling merusak daripada segala kerusakan, nang paling memudaratkan di antaranya maambil ilmu dari kitab saja. Nah, itu di antara bahayanya yuqi'u fit tahrif. Tersalah huruf tuh bahaya. Karena cetakan itu tidak menjamin bujur. Cetakan kitab nih kada menjamin bujur. Itulah pentingnya orang membaca kitab beguru, Sebelum mahapal, minta bujuriakan lawan nang ahlinya, supaya tidak yuqi'u fit tahrif, tidak terjatuh dalam salah huruf. Karena salah sebiji huruf, ya maknanya bisa berubah. Sebagaimana dulu rancak kita contohakan. Ada orang salah membaca hadis Nabi. Kata hadis Nabi, "Lis-shaimi farhatan." "Lis-shaimi farhatan." Bagi orang yang puasa itu ada dua kegembiraan. Tapi ia membaca dengan kha. Membaca dengan kha. "Lis-shaimi farkhatan." Farkhatan maknanya dua anak ayam. Sehingga ketika ia menangkap hadis itu, ia kemudian memahami karena itu hadis sahih, maka kemudian ia mengatakan, bagi orang puasa itu harus menyediakan dua anak ayam ketika ia berbuka puasa. Farkhatun inda iftarihi, satu anu anak ayam ketika inya handak bebuka. Berarti diandak anak ayam di hadapan inya bebuka puasa. Anak ayam hidup diandak karena inya salah memaham hadis itu. Salah memaham datangnya dari mana? Yuqi'u fit tahrif tadi, karena salah huruf, salah huruf. Harusnya lis-shaimi farhatan. Bagi orang puasa itu ada dua kegembiraan. Apalagi nang salah nang jar ulun semalam, sakampungan sasat jadinya. Gara-garanya alaikum bis-sakinati wal waqar. Tapi cetakan kitabnya tulisannya berubah. Alaikum bis-sikinati wal fa'ar. Hah? Alaikum bis-sikinah, wajib atas kalian ketika ingin sholat berjamaah membawa lading, wal fa'ar, dan membawa anak tikus. Karena itu hadis, sakampungan bila sumbahyang ka masigit bawa lading, bawa tikus. Di pinggang ada lading, di pohon gulu ada bangkai tikus. Berapa tahun itu sumbahyangan kaya itu? Datanglah orang alim, nang bujur-bujur alim. Kami ni jar artinya guru kami menyampaiakan alaikum bis-sikinah wal fa'ar. Karena tulisannya dalam kitab seperti itu. Padahal nang bujur alaikum bis-sakinati wal waqar. Bila handak sumbahyang bajamaah itu tenang-tenang, perlahan tulak ka masigit, jangan garasah-garusuh. Ada kada orang garasah-garusuh tulak ka masigit? Supaya jangan masbuk aja. Bukah. Mulai rumah sampai ka masigit, usalli fardhu maghrib. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Nyaman lah sembahyang kaya itu? Kada nyaman. Makanya dalam agama Nabi menyuruh alaikum bis-sakinati wal waqar. Karena cetakannya tasalah, alaikum bis-sikinah wal fa'ar. Itu bahayanya yuqi'u fit tahrif tadi. Tasalah huruf ja, jauh maknanya. Habbatus sauda. Syifaun likulli da. Jinten hitam itu obat segala penyakit. Tapi tulisannya titiknya bertambah. Hayyatus sauda syifaun likulli da. Ular hitam itu obat segala penyakit. Ya, tadung murah payu tu dijual. Karena hadisnya sahih, jar. Padahal hurufnya nang tasalah. Orang jinten, jinten hitam tu obat. Bagus diminum tu, jinten hitam tu. Karena jar Rasulullah, likulli da'in dawaun. Setiap penyakit ada obatnya. Kecuali penyakit tu nang kada ada obatnya tiga. Salasatu asya, kata ulama, la ilaja laha. Ada tiga perkara nang tidak ada obatnya. Biar ditambahi, tatap kada ampih. Ibarat 100% itu 20% ja pacang ampih, 80% kada ampih. Ya, bisa dibahasakan la ilaja laha, kada ada obatnya. Tiga nah, ingatakan, kada ada obatnya, ingatakan ja. Satu, ahaduha, pertama, al-maradu idza khalatahul haramu. Nang pertama, garing bila bacampur umur tuha. Itu jarang ampih. Bila nang tuha-tuha tu garing, biasanya kada ampih lagi. Bapikir-pikir ai. Bila sudah tuha garing, nasbih aja lagi. Parak dah mati. Al-maradu idza khalatahul haramu. Sakit nang bacampur dengan umur tuha. Al-haram tu kan artinya Tuha. Biasanya orang tuha bilanya garing jarang ampeh. Mun anum garing mau ai ampeh, nang tuha jarang, sekedar mananambai sedidikit aja, tapi sebujurnya ampihnya kada. Nah, itu tak. Wasaniyah, wasani nang kedua, al-adawatu idza khalataha al-hasadu. Permusuhan yang bercampur dengan kedengkian. Nah, itu dada ubatnya. Amunnya abahnya Amat bakalahi wan abahnya Adul gara-gara tasinggung haja, itu kada apa-apa. Masih kada apa-apa, gampang kita mandamaikan. Abahnya Amat wan abahnya Adul ni bakalahi. Gara-garanya tasinggung waktu duduk aruh di pangantin. Sampai handak batimpas tu ambil ngupas niur. Tapi gara-garanya hanya tasinggung. Datang abahnya Ijak mandamaiakan. Damai abahnya Amat wan abahnya Adul ni damai. Karena permusuhannya hanya sekadar tasinggung. Tapi bila permusuhannya didasari dengan dengki, kanapa abahnya Amat wan abahnya Adul bakalahi? Gara-garanya abahnya Amat bahiri wan abahnya Adul. Gawian sama, sama pada badagang misalnya. Abahnya Adul ni tapayo, abahnya Amat kada tapi payo. Dangki abahnya Amat wan abahnya Adul. Tuhuk abahnya Ijak handak mendamaikan kada kawa. Karena dasarnya itu adalah dengki. Bila lawan dengki itu obat permusuhannya itu kadada lagi dah. Ngalih ditambahi. Biasanya sampai ka mati musuh karancakannya tah. Nah, tak dua adalah tiga, al-faqru idza khalatahul kasalu. Pakir nang bacampur lawan pangulir. Nah, itu kadada ubatnya tak. Sudahlah kada baduit, di rumah kadada babaras, balauk kadada, basayur kadada, tambah kulir. Ada lah ubatnya kita. Tatap susah saumuran, tatap pakir saumuran. Napang pangulir. Islam itu tidak menjelekkan fakir. Islam malah memuliakan orang fakir, memuliakan orang miskin. Bahkan Nabi mencontohkan, "Idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah." Nabi bila diundang oleh orang miskin, Nabi balakas datang. Artinya Islam memuliakan miskin, tapi Islam sangat membenci kepada kulir. Sampai Nabi berdoa, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal." Nah, yalah, itu doa Nabi. Ya Allah, ulun berlindung daripada galau dan sedih. Wa a'udzubika minal ajaz wal kasal. Ulun, ya Allah, berlindung kepada Engkau daripada baisi sifat lamahan. Ajaz itu kan lamah. Apalagi lalakian lamahan. Itu di memberi supan banar itu. Lakian lamahan. Ai. Lakian ai. Aleh. Surunge kapak kada kawa mailai. Surunge tajak kada kawa mailai. Narik jangkuman kada kawa. Nyupir gumbin pulang maka bisa. Lalakian, uma, gawian nang biasa digawi lalakian, inya kada kawa gawi. Ajaz, lamah. Zaman sahabat Nabi ada toh sahabat Nabi nang lamahan, nunggang kuda kada bisa. Bahkan waktu nunggang kuda cucubaan tagugur. Saking lamahannya. Siapa ngaran sidin? Jarir bin Abdullah. Jarir bin Abdullah. Itu urangnya lamahan banar. Rasulullah malihat imbah Jarir tagugur pada kuda, diparaki Nabi, ditapak Nabi di dada. Blek, tapak Nabi sakali. Itu awak Jarir langsung berubah jadi sispek kah? Kayak orang nge-gym tuh nah. Langsung, nih sakali tapakan ja. Blek, ditapak, langsung awak Jarir tuh berotot, gagah. Sampai ketika itu Jarir jadi lelaki yang gagah. Waktu Jarir malapas baju, Sayyidina Umar melihat. Lalu jar Sayyidina Umar mengatakan, "Yusuf hadzal zaman Jarir bin Abdullah." Yusufnya pada zaman ini itu Jarir bin Abdullah. ganteng, awaknya gagah, diumpamakan seperti Nabi Yusuf pada zaman itu. Nah, sidin bahari tagugur nunggang kuda, lamahan. Nah, nanti tak bubuhan nang anu lah ibaratnya tak lamah awak sidin. Jaka wahini itu ya anu tah. Siang arbain ngaran, malam arbainah tah. Nah, itu ajaz ngarannya. Jangan sampai kita lah lamahan. Jangan. Islam itu memuji orang kuat, apalagi orang beriman, gagah, sampai ada sabda Nabi, "Al-mu'minul qawiyyu khairun minal mu'minid dha'if." Orang beriman yang kuat lebih baik daripada orang beriman nang lamah. Nah, kuat tuh disuruh. Tapi mun ditakdirkan lamah pang guru jar kayapa? Berusaha kuat dulu. Mun dasar lamah jua, berarti Tuhan handak maulah kita jadi raja. Ya lah. Nya biasanya nang jadi raja tuh urang lamah. Itu dalam ilmu balaghah ada diumpamakan, "Ad-dha'ifu amirur rakbi." Urang lamahan itu raja di perjalanan atau raja di atas kendaraan. Siapa aja nang lamah pasti jadi raja. Bujur kada? Coba dipahami maknanya. Urang lamah jadi raja. Coba pahami. Masuk akal kada? Masuk akal. Urang lamah jadi raja, batisnya lamahan, kada kawa bajalan, siapa maangkat? Urang. Kada kawa bajalan bakursi ruda, siapa manunjul? Urang. Turun di kendaraan urang lamah nih, ada nang mahadang ada badua, mamapah sidin mambawa. Kan raja kada? Raja, bakamih dibasuhi, bahira dibasuhi, makan disuapi, raja kada? Raja itu. Jadi mau ikam handak raja, lamah dulu. Stroke. Stroke kawa jadi raja. Guring diangkat pulang, mandi dimandii. Handak lah kaya itu lah. Naudzubillahi min dzalik. Cuma tuh bahasa balaghah buntung ai, artinya urang bahibur-hibur urang lamahan tuh kaya itu. Mun ditakdirakan jua jadi urang lamah, pandang dari kalamahan itu. Di balik ikam lamah, ternyata ikam jadi raja. Allah. Ah, mana kisahnya tadi ya? Nah, jadi nang kadada ubatnya tadi. Kadada ubatnya tadi. Tiga lah, ingatakan lah. Sakit yang bercampur usia tua, permusuhan yang bercampur dengan kedengkian, fakir yang bercampur dengan pamalas. Nah, itu kadada ubatnya ta. Sisanya ada aja ubatnya. Allah. Dah, kembali ke kitab. Wa yanbaghi, nah, tuh huruf ghain lah. Wa yanbaghi, dan sayogianya. Ayyuhdira. Itu ha puang, kadada batitik nih, ta. Ayyuhdira, bahwa ia menghadirkan, indahu, di sisinya, ad-dawata, akan wadah tinta. Ini kan kisahnya bahari, dawat. Ada wadah, wadah tinta. Wal qalama, dan kolam. Kolam itu kan baculup ke tinta. Pulpen lah kita wayah ini, bahasa simpelnya. Cuma bahari itu ada tintanya, ada kemudian kolamnya. Wasikina, dan pisau atau lading. Urang bahari ya tapakai lading bila handak belajar, karena gasan malarap-larap gitu lah. Apa ngarannya? Mahiris pensil, mahiris macam-macam tuh urang dulu. Nah, tujuannya apa bila menyiapakan itu? Liyusliha, supaya membagusakan ia. Wa yadbita, dan apa ngarannya? Apa yo? Menyiapakan atau ya menyiapakan lah bahasanya ta. Ma yusahhihuhu, apa-apa yang ia bujurakan akan pelajaran tadi, akan bacaan tadi, lughatan, baik secara lughat, au i'raban, atau secara i'rab. Nah, itu tuh gunanya ada alat tulis. Kanapa kita bila balajar tuh bawa pulpen, bawa pinsel? Tujuannya gasan membujuri kitab. Kalau pina ada nang tasalah, kawa membujuri, titiknya kurang, kawa ditambahi. Nah, dintu tah, baik secara lughat atau secara i'rab. Dah, sikit lagi. Wal khamisu, yang kelima, ayyubakkira, bahwa ia basungsung. Napa bahasa Indonesianya tah? Hah? Basungsung tuh apa? Rajin leh, itu aja sudah nah. Bahwa ia rajin. Yubakkira, basungsung, bersegera. Lisama'il ilmi, untuk mendengarkan ilmu. La siyama al hadisi, la siyama, apalagi ilmu hadis. Basungsung, basegera, rajin-rajin, cangkal-cangkal. Wala yuhmilal istighala bihi, dan tidaklah ia mengabaikan al-istighala, akan besibuk-sibuk, bihi, dengan ilmu tadi, dengan ilmu, khususnya ilmu hadis, wa bi'ulumihi, dan dengan ilmu-ilmunya nang berkaitan dengan hadis tah. Mustalah hadisnya kah, apakah? Wan nadhari fi isnadihi, dan meneliti. Wan nadhari itu meneliti leh. Nadhar itu kan memandang, tapi pandangan nang beisi. Ya, meneliti bahasanya. Wan nadhari fi isnadihi, dan meneliti pada sanad-sanadnya. Wa ahkamihi, dan hukum-hukumnya, wa fawaidihi, dan faidah-faidahnya, wa lughatihi, dan lugatnya atau bahasanya, wa tawarikhihi, dan sejarah-sejarahnya. Jadi bila belajar hadis tuh langkap-langkap ja sidin. Misal kita belajar hadis nih, langkap-langkap tah mencatat anunya, ilmu-ilmu nang berkaitan dengan hadis tah. Nah, pian bilanya biasa belajar lawan Abuya Al-Habib Husain bin Alwi bin Agil, Probolinggo. Kan sidin setiap bulan datang ke Kalsel. Beliau salah satu murid Abuya Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki. Letengannya Abuya Hasan Baharun. Abuya ini, Masya Allah, Abuya Habib Husain nih. Kalau sidin maajar, maajar hadis, itu lengkap. Di Martapura sidin bulanan maajarkan kitabnya Guru Anang Sya'rani, Hidayatuz Zaman. Kaya haul tadi sidin pun menjelaskan kitab Hidayatuz Zaman. Setiap bulan beliau pengajian di Martapura. Alim itu, alim, Masya Allah. Luar biasa sidin. Tuha, alim, murid Abuya Sayyid Muhammad. Itu beliau bila menjelaskan hadis, misalnya an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal. Man Abi Hurairah? Man Abu Hurairah? Siapa Abu Hurairah? Huwa Abdurrahman ibn Sakhar. Wulida fi anu, tahun anu, wafat tahun anu. Itu lengkap dijelasakan sidin. Tinggal kita aja lagi nah mencatati. Nya sidin lengkap menjelaskan. Abdurrahman bin Sakhar digelar Abu Hurairah karena ini, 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 ini alasannya. Beliau termasuk ahlu suffah, badiam di sini, meriwayatkan hadis sekian ribu daripada Nabi Muhammad. Oh, itu sidin. Sidin jelasakan dah. Itu. Jadi belajar hadis lawan sidin tuh hapuk. Jelas banar kaya itu. Nah, amunnya kita handak nang kaya tatulis sudah sejarah-sejarahnya, syarahnya tuh kan kaya kita belajar kitab Tabyinur Rawi nang Datu Kasyful tuh, Syarah Arba'in Nawawi tuh ditulisi sidin lo langkap, perawinya fulan, aslinya anu, anu, wafat tahun anu, lahir saanu, meriwayatkan hadis saanu. Nah, tuh langkap tuh syarahnya tuh. Nah, itu orang belajar hadis tuh kaya itu aja sidin. Supaya tahu isnadnya, ahkamnya, fawaidnya, lughatnya, tarikhnya. Nah, supaya tahu itu. Wa ya'tani, dan ia mementingkan. Ia mementingkan awalan, pada awal-awalnya, pada permulaannya, napa nang paling penting dipelajari? Bisahihil Bukhari wa Muslimin. Belajar kitab Sahihul Bukhari, belajar jua kitab Sahih Muslim. Dua kitab nang disebut sahih, Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Itu paling penting jar sidin badahulu. Nah, sebenarnya kan Jaka-jakanya kawa-kawa tuh, andai kita beisi program sendiri, kurikulum kita maatur sendiri, bagus kita tekankan, masukakan dalam kurikulum sekalian. Nang kitab-kitab nang diutamakan ini nah, masukakan sekalian. Supaya artinya kawa tabaca. Mun Sahihul Bukhari, masya Allah lah. Jangankan artinya kita membaca, baisi haja bakaramat banar sudah kitab nintu. Rumah nang di dalamnya ada Sahihul Bukhari, insya Allah aman daripada kamalingan, aman daripada kabakaran. Itu tuh, nah ada Sahih Bukhari. Jadi jar bahari, zaman-zaman penjajahan Belanda, ada salah satu ulama nang kampungnya itu kada bisa dilihat oleh penjajah. Sakalinya napa nah ajimatnya? Di ujung kampung lawan ujung kampung diulahakan sidin rurumahan halus, di dalamnya diandak Sahihul Bukhari. Ujung sana Sahihul Bukhari diandak, ujung situ Sahihul Bukhari. Diulahakan rurumahannya bekubung, diandak, "Ya Rabb, barakat kitab ini kampung kami terjaga daripada penjajah." Iya, penjajah tuh bila menjingok kampung tuh kadada. Tapi bilanya urang lain nang, napa ngarannya, urang kampung situ melihat ai kampung tu ada. Tapi bila Belanda handak menyerang, hilang kampung tadi. Itu berkat ada Sahihul Bukhari di dalam kampung itu. Itu bubuhan kita Islam tuh kaya itu maulah jimat kampung. Pian bisa lah bejalan ke Kalteng. Di Kalteng tuh ujung-ujung kampung ada rurumahan, tapi isinya sesajen. Pun buhan Kaharingan tanya. Biasa kaya itu ada sesajen, nah, hintalu baandak, ada dupa, menyan, ada apa, sepret, kola-kola, baandak di situ. Itu ampun urang nintu, tawasulnya ampun urang. Nah, tawasulnya ampun kita, Sahihul Bukhari. Karena karamat banar kitab nintu. Makanya di rumah tuh mun kawa bisi kalo lah Quran, bisi. Jangan orang Islam kada bisi Quran. Abut betasmiyah, mainjam ke susubalah. Subalah sana parai jua, subalah sana dede jua. Uyuh, Quran bisi di rumah. Nang kedua, anu, Sahihul Bukhari bisi di rumah. Nang ketiga, Ihya, Ihya Imam Ghazali itu bisi di rumah. Nang keempat, Azkar Nawawi bisi di rumah. Karena itu zikir-zikir yang langsung daripada Nabi Muhammad. Azkar Nawawi sampai orang Arab itu mengistilahkan bi'id dar wasytaril azkar, jar orang Arab. Jual rumahmu, tukar kitab Azkar. Azkar Nawawi bisi. Nang kalima, Hilyatul Auliya, kitab spesial kisah orang wali. 12 jilid, tangah 2 juta. Kumpulakan duitnya. Andak di lamari. Napa niatnya? Barakat ngaran wali-wali banyak di dalam rumah, mudahan anak ada saikung paling kada nang jadi wali. Nah, kaitu Hilyatul Auliya. Nya barokahnya tu jar mangalir sampai ke anak cucu. Lalu di antara katurunan kita ada kena nang mawali saikung. Ada nang mawali itu. Nah. Jadi jar sidin, wa ya'tani awwalan bi Sahihil Bukhari wa Muslimin. Tsumma, kemudian, tsumma baqiyatal kutubil usulil mu'tamadati. Kemudian sisanya kitab-kitab usul yang diperpegangi, yang mu'tamad, fi hadza sya'ni, pada ini keadaan, ka Muwatta'il Imami Malikin, seperti kitab Muwatta Imam Malik. Imam Malik ada bisi kitab hadis ngarannya Muwatta. Wa Sunani Abi Daud, Sunan Abi Daud, wan Nasa'i, wa Ibni Majah, wa Jami'it Tirmidzi. Tirmidzi, Turmudi, Tarmidzi. Boleh. Nah, ya, Sunan Abi Daud, Nasa'i, Ibnu Majah, Tirmidzi. Wala yanbaghi, dan tidak sepantasnya ia, ay yaqtasira, bahwa merasa cukup, ala ma huwa aqallu min dzalika, atas apa-apa yang ia lebih sedikit daripada nang demikian itu. Jangan dikurangi jar sidin pada nintu. Sahih Bukhari, Muslim, Muwatta, Abi Daud, Nasa'i, Ibnu Majah, Tirmidzi. Jangan dikukurangi di sini. Wa ni'mal mu'inu. Bujur ja kalo lah. Ni'mal mu'inu, ni'mal maula wa ni'mal wakilu. Ni'ma itu kayak-kayaknya isim padahal fi'il ya lah. Fi'il jamid. Fi'il jamid kah? Lain Alfamart lah. Wa ni'mal mu'inu, dan senikmat-nikmat yang menolong, lil faqih, bagi orang yang handak ahli fikih. Kitaba Sunanil Kabiri li Abi Bakrin Al-Baihaqi. Kitab Sunan Al-Kabir bagi Al-Imam Abi Bakar Al-Baihaqi. Mun handak faqih banar jar sidin, nintu ai nang dikaji tah. Dah. Fa innal haditsa, karena bahwasanya ilmu hadis, ahadu janahayil ilmi. Ya kah? Janahai, sambung janahayil lah. Ahadu janahayil ilmi bisyariati. Karena bahwasanya ilmu hadis itu salah satu janahai, dua sayap. Salah satu daripada dua sayap al-ilmi, dua sayap ilmu. Bisyariati, dengan ilmu syariat, wal mubayyini, dan yang menjelaskan, likatsirin, bagi banyak, minal janahil akhari, daripada sayap satunya, wa huwa al-Qur'anu, yaitu Al-Qur'an. Jadi ilmu agama ini jar sidin sayapnya dua. Ada Al-Qur'an, ada hadis. Bila kita mengaji ilmu hadis, berarti kita mengaji sebuting sayap. Yang mana sayap nang sebuting ini untuk mengkajiakan sayap nang sebutingnya. Sayap nang sebutingnya tuh dikaji oleh sayap sebelahnya. Nah, itu tah. Jadi sayap Al-Quran dikaji oleh sayap hadis, gitu. Karena banyak nang di dalam Al-Quran dijelaskan di dalam hadis. Qala Imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu, berkata imam kita Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, "Man nadhara fil hadisi," siapa yang meneliti dalam ilmu hadis, qawiyat hujjatuhu, niscaya kuat oleh hujjahnya. Siapa nang kawa meneliti ilmu hadis, hujjahnya kuat tah. Ini hadis sahih, ini dalil anu, ini penjelasan anu, ada dalam hadis, pasti kuat. Bahkan ada Imam Syafi'i baucap dalam salah satu kalam sidin, "Bila ikam tatamu hadis sahih, buang pendapatku," jar sidin. Aku ni bapandapat, lalu ikam tatamu pendapatku ini dijawab oleh hadis sahih, buang pendapatku, pakai hadis sahih. Sampai ada sidin bapandir seperti itu. Artinya bila orang itu ahli hadis, maka hujahnya menjadi kuat. Nah, itu luar biasanya. Munnya kita menjawab hanya sekadar perkataan ulama, ya. Nah, itu kada tapi kuat banar lah. Tapi mun sudah, di mana dalilnya, jar? Rasulullah bersabda, tulisannya dalam kitab anu. Wah, itu nahap tuh jadinya. Qawiyat hujjatuhu, kuat hujjahnya, kuat dalilnya. Nah, hingga situ aja dulu di pelajaran kita hari ini. Yang pertama tadi menyuruh membujuri bacaan sebelum bahahapal. Kemudian yang sudah bahahapal, anu, rancaki maulangi supaya hafalannya kuat. Nah, imbah itu kita dilajari basungsung, barajin, bersegera mengkaji ilmu-ilmu, wabil khusus ilmu yang berkaitan dengan hadis Nabi Muhammad. Nah, bila kita belajar hadis tuh lah, tuh banyak untungnya. Guru nang maajarkan hadis pasti salawatnya tabanyak pada nang maajar nang lain. Guru maajar fikih, fahukmuhu batilun, fahukmuhu haramun. Itu aja nang dibaca sidin. Tapi bilanya orang mengaji hadis, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, besalawat pulang. Kena fulan bin fulan, sami'tu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, atau sami'tun Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, salawat pulang. Orang membaca hadis, salawatnya tabanyak. Santri nang belajar kitab hadis pun salawatnya tabanyak jua. Nah, bagus belajar hadis tuh. Kita tipis-tipis aja hadis biasanya lah. Cuma mun kawa hadis tuh dihapali leh, paling kada hapal 40 hadis. Napa jar Nabi tuh? Man hafidha arba'ina haditsan, siapa nang mahapal 40 hadis, hasyarahullahu yaumal qiyamati, niscaya ia dibangkit pada hari kiamat. Apa jar? Fi zumratil ulama, di kalangan ulama. Apakah lagi itu sambungannya? Ingat lagi nah. Asanya di dalam kitab Sirus Salikin ada tak? Di pinggirannya tak? Di pinggirannya. Ada asanya padilat mahapal 40 hadis. Nah, jadi khususnya santri inilah. Jaka kawa tuh jadi kurikulum kita pang. Bila kada hafal 40 kada lulus. Nah, jakanya kaya itu. Sanggup lah buhan ikam ya? Kada usah gin panjang-panjang hadis tuh, nah handap-handap gin. Anunya ja, isinya ja, kada perlu nang riwayatnya, an-an-annya kada perlu. Misalnya isinya ja, nah hafal isinya ninto, ya am dah, cari nang tahandap. Napa ya nang tahandap ya? Innamal a'malu binniyat ya. Itu hafal banar itu. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Nah, da' ma yaribuk ila ma la yaribuk. Nah, itu hadis Nabi. Handap lah. Ada lagi hadis Nabi nang lawan sahabat. Ujar sahabat, "Ausini la taghdab," jar Nabi. Faraddada miraran, "Ausini la taghdab." La taghdab itu hadis Nabi. La taghdab, jangan panyarikan. Ya lah, handap-handap kaya itu gin. Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Kaya itu ja. Apa lih hadis tuh? Al-bala'u muwakkalun bil mantiq. Kaya itu. Hafalin itu 40. Bila kada tuntung 40 kada lulus. Setahun pulang ban. Insya Allah ampihnya sekolah. Kakanakan wahini kada kawa pang kaya kakanak bahari. Kakanak bahari kada dilulusakan guru, himung inya. Artinya aku disayang. Nah, itulah jadi penting belajar hadis lah. Nah, belajar hadis aja hingga situ gin. Karena Om Jai sudah datang, jadi kita anu. Assalam. Artisnya tuh. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Insya Allah kita sambung pada kajian bulan yang akan datang pulang.